Jotono haini hai lamsok phai ani tei kaisa video o. Tinini video hwnkhe tabuk Josu Jamatia ni hi bwrwi video khainai viral wng tongmani. Facebook o aswk khe viral wngkha, YouTube o jero thangmani YouTube o nukha hinkhe ang boni bo hawi nailaha ta video rok hinkhe. Je mwtai video haiya bo hinkhe aswk khe views bango, je boni o kaham phuroni video o hinkhe views kom no. Age phuroni video o ta aphuru khe 200 rok, 100 rok mwtai hai views mano. Hinkhe je boni video haiya khaimani ang screen o rwnai photo, video to rwliya buini rwno ba hinkhe screen o ang photo rwnai. A video o khe bwswk wngkha 35K, tabuk khe K mang thang se o, omo tahai khe video khaimani hinkhe comment bo ang nai nailaha. Comment ta aswk khe haiya, haiya mangno comment kaha to kwrwi kha se o video o to. Hinkhe nirok aswk se chajaya hinkhe, twmani aboni video no nailai ba aswk. Comment haiya haiya khailai si tongo. Ta nailai di ta. Comment haiya bo khailai tenai pho, bo nailai tenai pho. Hinkhe nirok naithokjagwi ni bono nailai na bwle. Naithokjaya to tei de nailai tongma. Naithokjagwi naiwi se aswk views kwbang khailai o. Hinkhe ba bo bai bo tahai video tei khaisinai na bwle views mai si tongo hinkhe ba. Nirok naisirwi comment haiya bwswk khai tong si tei haipha boni le views phai si tong hinkhe boni ba lab wng tong sinai na bwle hinkhe bo bo tahai video khaisinai na bwle. Nirok naithokjaya hinkhe ba ta naidi ta. Bole okhni o viral khailai nirok viral khai tei o hai pho sok pho tei na nailai tei o. Hinkhe boni ba tei se lab wng tong laha. Naithokjak hinkhe ta naidi, bono views kaya hinkhe khaya wngnai. Nirok bo naithokjagwi nailaibo, jero bono bono haiya holai tei o se. Hai ta wngbai di ta, khoroksa borok bo tahai khe khaiwi se income wngnai ha. Tabuk to bo bo tahai video daliya na. Naini mani ang ta ani video nukmani, Dumbur thangmani rok hin nugo, bo tahai videos rok kwrwi kha. Hinkhe tabuk to okhni se views rok mai tong hinkhe bo khailiya wngnai ha ta. Omo hai khe video khaimani to chaya no, haipha boni views thayani mang bo opha khai khana. Chwrai rok tabuk wng tahai khe khaiwi chwrai rok kwbangma videos nai tong borok nukhe to wngya no, haipha bo khailaha hinkhe tei tongma khailai ma sinai chwng naiya khe tongkhe paiya de ba. Bole bono se saktharwi tei se viral khailai le ho chwrai nuknai se hai khe khai sok hinble comment khaibai bo. Nirok se viral khai phi bole. Bo de khai thalang tongma. Bo bo upload khai rw pailaha. Nirok se boni video no nawi Facebook, Instagram thung se share khailai le ho, hinkhe bo chwrai rok bo nukphi sinai tei no. Ta khailai di ta hai khe, aske bo mwtai video khai wngnai. Chwng support khai ani se nango Tiprasa bai Tiprasa. Bo kaham, bo mwtai khe video khaimano haiya, comment kaham khailai di, hai khe ta khai di, hai khe ta khai di. Omo tahai bui nuknai soknai kaham kaham comment khailai di. Aske bo khayang painai nwng chwng support khainai nono, nwng tahai video khaya phano bo tahai khe sakhe bo bo khayang nai ta. Tabuk se khailiya wng pai bo. Mujakmani khailiya wng khana tabuk bo. Hinkhe chwng bo tahai khe sai thangkhe bo tamo bo support khai thangkhe Tiprasa bai Tiprasa support khaila hinkhe kaham wngkhe chwng thang mano. Buini bole na Arunachal, Nagaland ro naile bwswk support khailai YouTuber no. Jotono na nailai, buini support khaidi, khaidi, share khailai, bo subscribe khailai, borok le pa belai support. Chini ole support khainai se kwrwi. Ulta demotivate khaiyani se sakthar laio. Hinkhe bahai khe video khaimanai ba. Khairwi yang painai. Josu Jamatia to mung sangjaya, nirok hai khe comment haiya khai bo mung sangjaya, hani bang bo khai tongo. Tani bole views mai bo khai tong sinai no. Omo no ang sa muchungmani hinkhe chwng support se khaiyani nango, support khaikhe se chwng teibo agok manai. Aswk jora no ani video wng sinai hinkhe jotono nai tongbaimani bagwi belai belai hambai.